Manchomo rigeria no kuboria kuganda te konekiwa mwirende chinga kichige mbure nyinge egenda te gutwa tuguskabo cia sorobot ronde botendri bwenkendu yenya gitaria nene ye county ya Nyamira nigo bono basabira abamenyi ba Nyamira gwesokia na kurigeria gose emebere 10 na yabantu 13 heyo yabira senkendu yugwitania mwaka yomo bono gosene yabo maiga enyagita gosenkendu eyo hetarache konekia gutuguta emebere yo nigere eyabana abamura na boiga basacha na nigo bono yarente tu nabanyanyimbo abo bono etaramanyikana wikaraboniga abanyene mpana byaba nigo bono gochakera eiki enya barachie konekia konyora eoda kurwa sekot heyo irachie konekia osokia emebere yo nako yetuguta Samari ngoro kwa David Haraka in the public health officer. Message imba terero asenya ito mochari ito ya Nyamira kwate emebere 13 yarete tuo kurwe bituo mbalimbali muna bono ntobwa mubere noro rete tu nabasigari kurwase oyo rwetare wete matutu otogete roche ntobwate umubere orusete kurwase moya kerenyo arafu ntobwate umubere ondo orusete kurwase station ya Magombo ntobwate orusete we Gesima police station urweto 10 umutinyu gatatu 2024 ntobwate mebere ndi yarusete kurudisi ya Nyamira police yo ntobwate yenda barete tu Nyamira Nyagetari na Good Samaritans lakini baberirwa abandi babere mochari wetani umwaka oyomo totaranyora abanyene so ntora se process totaite go dispose emebere onya goikera bono iganto abaete notice ya 14 days notice 10 umutinyu kabere 2026 so totaite ko bwatia process yeganiri n'echikoria public health igere tonyore kotoda turusie mebereye toyeire ase public cemetery era tokange mono tokoira kericho mono karango rigereria igere ndo gyo kumia abantu ange bonse kwasa bonse ebara basacha biaono amarieta ngoro ku Robert Ondiek intended tamangana prosecution in public health a Nyamira County tubwate mebere ase nyagitari ite ya Nyamira County referral nyagitari ite ya Nyamira as Nyamira County ono tubwate mebere ororo mebere 13 ne capacity ya ito ya mochel igekubugoria abantu 24 one mebere tabwate abanyene yo kaire space ya 13 igondo tigarite ne space ya around 9 igo etanyare kobeka abantu bande bari basirire asiri tukoria na mutukanda kwati uchimaega igesa kuri mebere ya congestion nyagitari gose yabire menge ase mocheri yaito ono twa rule notice nande twa itiri notice chigweta sabanta abayo minta tebire abanyene mbarache kunyubwati bakabona iga